I ta hopi importante tambe pasobra ku loke mi ta realisá ta ku den e proseso di Hunto pa Progreso ku nos a hasi, anke ku nos a hasi hopi esfuerso i duna hopi, hopi, hopi komunikashon, tòg awor aki mi ta konstatá ku tin hendenan ku a topa un siman aki ku tin mas ku 20 aña na pais Aruba i nos a kaba di hasi e proseso di Hunto pa Progreso i e persona aki no a drenta den e e proseso, e por a kualifiká pasobra ta un persona ku ta biba na Aruba, e ta traha tur kos, papia pavimentu, tur kos, e bin tin hende yòn, ful integrá, pero e no ta sa ku ta tin e proseso di Hunto pa Progreso. Ke men nos tin un kaminda largu pa kana loke ta komunikashon. Pero en todo kaso loke ku mi ker a informá bo e tardi ta ku e evaluashon ku nos a hasi último aki a duna nos en todo kaso e sifranan ku mi ke kompartí ku bosnan ku a solisitá den e proseso di Hunto pa Progreso mas o ménos un, si mi konté bon, 6800 persona i ta tin dos parti, e parti di personanan ku tin un dunador di trabou, einan mas o ménos un 4200 persona a haña un permiso, dus 4200 persona mas o ménos a haña un permiso ku dunador di trabou. I un 1669 persona, no sorry, 1591 persona tin un vergunning na e momento aki sin ku nan tin un dunador di trabou. Ke men ku e proseso den su totalidat un mas o menos un un kasi 5000 persona a keda legalisa bou di e trayekto aki, bou di e proseso a ku nos a hasi huntu pa progreso. E promé grupo ku mi a menshoná di di kasi 4000 persona eseinan òf 4200 persona eseinan tin dunador di trabou, nan ta den e proseso regular awor akinan i nan por sigui pidi permiso den futuro. Nos tin un mas o ménos dus un 1591 persona ku a haña un permiso temporal i nos a splika for di kuminsamentu si nan no tin dunador di trabou nos a duna nan un permiso pa un aña i den e aña aki nan mester perkurá pa nan yega na un permiso ku un dunador di trabou. I nos kier un bes mas informá pasobra nos ta haña, manera mi a bisa awor ei, hendenan ku a pasa ku tin tantu aña na Aruba, ku ta papia papiamentu, ku ta skucha por ta radio i ku nos a hasi Hunto pa Progreso i no sa di dje. Mi ke pa tur esnan ku haña permiso aki bisa nos a bis'é na kuminsamentu ta poni den e kondishonnan di permiso, pero mi ke bisa nan tambe djakinan ku nan tin ku kòrda ku nan tin un aña e permiso ki ta válido, e permiso aki no por wòrdu renobá.